Na taumada au gadreva meu vakavinavinakataka vakalevu na Ministry ni Tukutuku, rawa ni kauwai tiko mai na kena mai tauri tiko na itukutuku ni cakacaka ni veiqaravi ni veivakacokotaki. E caka tiko na yasayasa vaka-Ra vei keitou na timi mai gole tiko mai Suva na Ministry ni Qoliqoli kei na Veikau. Keitou a se gole mai ke ni oti ga na cagilaba o Evan na siga Moniti, siga Tusiti keitou sa biubiu mai, sa lako yani na kaci ena muaira ni noda vanua ni me keitou mai veiqaravi na cakacaka ni veivakacokotaki levu a gadrevi tiko vakalevu na yasayasa vaka-Ra. Nuitaki vakalevu tiko na timi mai na tabacakacaka ni kau ena vuku ni varovaro, na kena samaki na veikau era vakabale na gauna ni cagilaba. Vakasamataka lesu na gauna keitou yaco mai kina na siga Tusiti kei na kena siga Vukelulu, keitou sa tekivu sara na cakacaka na kena musuki na kau. Keitou tekivu mai Seli Park, na dua na ka na veikau era babale tu i kea. Keitou muria cake na gaunisala cake na Drasa Avenue, gaunisala i valenibula. Levu na veikau ra babale tu i kea. Keitou lai veiqaravi sara e dua na koronivuli, keitou a gole sara kina i Nadi. Keitou lai musuka dua na kau levu a davoca tu na dela ni koronivuli oya, ni se bera ni keitou lesu mai. Tomani tale neitou veiqaravi ena area tu ga va na city qo e Lautoka. Sa levu sara na cakacaka keitou mai cakava. Au vakavinavinaka tiko vei iratou na cauravou na timi gole tiko mai Colo-i-Suva qo. E timi vinaka toka, e sota na mita, na cakacaka na kena igu eratou mai vakaraitaka tiko na cauravou. Dina ni keirau a gole tiko mai rua na staff mai raici iratou tiko na cauravou, io sa laurai sara ga vei iratou na cauravou na gu ni cakacaka tiko vei iratou. Na kena sagai me qaravi vakatotolo sara na kena samaki na loma ni siti levu qo e Lautoka. Biu tu mai na matavuvale, era soli gu vakalevu na cauravou. Laurai sara ga vei iratou ni ratou vakila ni duidui na itavi ni veiqaravi ni veivakacokotaki kei na itavi eratou dau qarava ena veisiga, ko na itavi eratou saumi kina. E laurai ni levu na vuqa na gauna keitou dau suka bogi kina, keitou mai kana vakaca, keitou vakasaqa keitou tiko ga na veiyakavi, era sa vakaraitaka sara tiko ga na cauravou na gu ni itavi e veikacivi kina na matanitu, na kena mai qaravi na itavi ni veivakacokotaki na yasayasa vaka-Ra.